Maitai Lolgi Ahoba Mayek Oiriba Kok Ku Langon Nainabagi Thoram Amangasi Lamphel Pata Leiba Universal Mothers Organization UMOgi Mayai Loishangda Pangthokre Thoram Aduga Mari Leinana Maitai Mayeki Research Scholar Robin Nongmaitemna Hai Maitai Mayeki Kok Ku Langon Asi Yamna Magun Leiba Mayek Thokpa Langon Amani Maramdi Ku Hairiba Mayek Asi Maikai Naidaba Maikai Khuding Maktagi Iba Yaba Amadi English Mayek A Dagina Jet Fauba Puthokpa Yaba Mayek ni Atai Lon Singi Mayek Singi Mathak Makha Yet Oi Tungmang Onana Sizinaba Yade Adubu Ku Hairiba Mayek Asidi Mathak Makha Naide Mamang Matung Leite Maram Asimakna Ku Mayek Asina On Bangamdaba Mayek Amata Leite Pumnamak asi chahi kaya changna thigatluraba matungda kugi maru oibasing asi miyamda safonglakpani haina mahakna makhata khi chahi kya na mangurob ne do umyamde chibi me kuna matham makha onabut amta yaramoi ko siri chibi yaram alin ai do degi ai gonda lakhre ai kolangon kolangon bu nei na sikok ko bu nei na si ai hi wakalo lakwa ko lai ga si masi rak toy siga angchal mari rak chu angchal ini tu ciri basi.